Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab 2024 no mus lawm yav tom ntej thiab. Cov nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ces twb muaj lub me paj tsiab peb caug los noj xaus lawm os. Tiam sis cov nyob rau sab Nyab Laj teb ces lub ob hlis no ces tab tom npaj yuav noj tsiab peb caug xwb yom. Kuv tseem nco tau hais tias puag thaum kuv tseem yau mas kuv kuj nyob rau sab Nyab Laj teb thiab. Kuv niam kuv txiv peb kuj nyob nrad ces mam li los rau Nplog teb tsis ntev ces ho yuav txiv ces tuaj teb chaws no lawm xwb. Thaum peb nyob nrad ces lub ob hlis no ces noj peb caug, ces peb tej niag zos toj siab mas zoo nkaus pom pom huab tas zog mas peb yeej pom nag ntau xwb yom. Lub caij noj peb caug no ces pom pob ces pob yeej los av tag xwb na, yeej no no ho yeej pom huab nti xwb os. Yog li ntawd, vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau sab Nyab Laj los nej yuav muaj kev lom zem nrog rau nej lub paj tsiab peb caug rau lub ob hlis ntuj no thiab. Lub ob hlis ntuj no mas thib 14 ces kuj yog hnub kev sib hlub yom. Txawm hais tias koj tus txij tus nkawm ho tsis yuav tau ib yam dab tsi pub rau koj los tsuav koj paub hais tias hauv nws lub siab nws yeej hlub koj xwb ces yeej zoo lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog hais tias txhob muab txoj kev koj pom ib tug neeg sab nraud es nws yuav ib rev paj los yog hais tias nws yuav ib yam khoom pub rau lawv tus hlub tus tshua los yog tus txij tus nkawm xwb es koj tus ho tsis yuav rau koj es koj cia yuav los muab tej qhov teeb meem me me no sib cav sib ceg nrog koj tus txiv los yog nrog koj tus poj niam hais tias ua cas kuv pom tus txiv los tus poj niam no nws ho ua rau nws tus tab sis koj ho tsis ua rau kuv, koj ho tsis yuav yam khoom no rau kuv es koj ho tsis paub tias hnub no txog poj niam hnub los yog hnub no yog hnub kev sib hlub no na yom. Qhov no mas yog qhov muaj nyob ntau ntau rau hauv peb cov poj niam lub siab na yom. Peb cov poj niam no ces siab muag muag ces thaum peb pom ib tug phooj ywg es nws tus txiv yuav tau ib yam rau nws lawm no ces peb muaj ntsis los cem peb tus txiv na yom. Tab sis kuv mas kuv ho tsis xav li ntawd na. Kuv yuav qhov hais tias niaj hnub no kuv tus txiv yog tus niaj hnub khwv nyiaj rau kuv siv, es nyiaj txiag txhua yam es nws yog tus tso rau kuv tuav xwb ces kuv yuav qhov ntawd xwb. Txawm hais tias ib xyoos los txog lub caij no nws ho tsis yuav ib rev paj rau kuv los nws hais tias koj niam zoo siab hais tias hnub no yog hnub kev sib hlub, txawm kuv yuav tsis tau dab tsi rau koj los qhia tau tias kuv yeej hlub koj rau hauv siab tshaj plaws li no ces yeej zoo siab lawm yom. Vim koj tus txiv yog tus niaj hnub mus khwv nyiaj khwv txiaj rau koj siv xwb ces yuav qhov ntawd xwb. Es txhob yuav qhov hais tias ib xyoos los txog nws yuav lub nyuag paj coj los sau, coj los qhia rau sawv daws hais tias nws hlub koj no tab sis tiag tiag xyov hauv nws lub siab nws puas hlub koj na yom. Ces qhov no ces txhob muab coj los ua ib qho kev sib cav sib ceg rau hauv peb tej khub txij nkawm lub neej thiab yom. Yuav qhov hais tias koj tus txij nkawm niaj hnub khwv nyiaj rau koj siv xwb ces nws yeej zoo kawg lawm. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas los hais ob peb lo lus nyob zoo rau nej xwb. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab 2024 no lawm yav tom ntej xwb. Tej thaum kuv muaj caij no ces kuv mam li ho rov qab los hais lus nyob zoo rau nej thiab yom. Vim hais tias kuv ces kuv ua hauj lwm thiab kuv muaj ob niag me nyuam me, niaj hnub nrog kuv nyob tsev cov hlob mus kawm ntawv tag tshuav ob niag me thiab ces kuv tsis tshua zoo tham lus thiab yom. Tham lus ntau ces me nyuam los qw dhia dhia ces ntshe nej tsuas hnov me nyuam qw thiab hnov me nyuam dhia xwb ces kuv thiaj tsis tshua los hais lus nyob rau hauv YouTube no los yog hauv Facebook thiab yom. Ces vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nrog lub xyoo tshiab no lawm yav tom ntej. Muab lub paj tsiab peb caug los noj tag lawm tus mus ua liaj ua teb los thov kom sawv daws tsuas mus kaj mus huv mus dawb mus zoo xwb. Tus ho mus ua lag ua luam los thov kom tsuas mus kaj mus huv mus dawb mus zoo xwb, kom khwv yam twg los kom tau raws lub siab xav. Tus ho yuav mus xaiv txij nkawm los xaiv tus kom hlub koj, hlub koj tsev neeg es koj thiaj tsis ua lub neej nyob tau tsaus tsaus ntuj no xwb yom. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo nawb.